السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله. بسم الله ما شاء الله، لا يذوق الخير إلا الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما." Makkedai Nabitta, barang siapa yang meninggalkan rumahnya, niatna melo ilo sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama, makkedai Nabitta, "سهل الله له طريقا إلى الجنة," maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Jokka-jokkana ajeta lokkoe, Pak, Ibu e, itu tidak sia-sia di hadapan Allah. Bahkan kitalah ini hamba Allah malam ini adalah merupakan hamba Allah pilihan Allah. Iya. Apa nangka, Ustaz? Siare-are silessureng selletta tokkoi pae, okko Jalan Kande ae. Benneng yang kemanengi kira-kira de' nala kittenda. Betul. Iyalengi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi bisa saja de' iyalengi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Sebaliknya, engka to silessureng selletta iyalengi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de' iyalengi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Meloi kasi lo mattasia, tapi malasai. Iya. Meloi kasi lo mattasia, tapi engka siappona natarana. Akhirnya dia tidak punya kesempatan. Sukkuruki idi wenni, Pak, Ibu e. Nalengi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Yang istimewa, Pak, nalengi hidayah Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi siare-are moto silessureng selletta tu saliweng, Pak, madising, degaga ganggui. Tapi engka siddi nikmat de' iyalengi ko Puang Allah Ta'ala wenni, nikmat aga ero? Hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi, Pak, iya mida ampai maringang itu ajeta tapajokka lo okkoiwi, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu. Sehingga kaki ini ringan untuk kita langkahkan. Demi untuk apa? Tu melo lo silaturahmi, narampe onnang alena Pak Imam e. Pertama, kita hadir datang di sini untuk bersilaturahmi. Yang kedua, tu melo matu tu paddissengeng, tudang-tudang maringkalinga nasihat agama. Iya. Selanjutnya, apa kata baginda Rasulullah? Appalanna tudang-tudanna ummaku naseng Nabitta, iya ko nasalaiwi bolana. Padai appalanna tudang-tudatta iwennie, Pak, Ibu e. Iya ko to massempajang sunna 1000 rakaatna. Alhamdulillah. Masya Allah. Jadi luar biasa keistimewaannya, Pak. Tidak rugi kita hadir. Lomi bawa tudang-tudang, Pu e. Iya. Lomi bawa tudang-tudang, Pak e. Makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudatta itu, makkedai Nabitta, pada ko to massempajang sunna 1000 rakaatna. Oh, Pak. Oh, Pak. Tinroki. Purana ki massempajang sunna 1000 rakaatna, Pak. Aja na, Pak, qabliyah ba'diyah lagi, Pak. Sebelum dan sesudah sholat fardu saja, Pak, maka watang ijama, betul? Engka lalo jamaah, Pak, nappa mabbarasala lo atau imangnge, "Assalamualaikum warahmatullah." Kiki ni pintu e, ki, maddi. Iya, tapi, Pak. Engka mi matoji jamaah, purani matoni naputar sandalana, napangololo yolo, naseng, "Hai." Apalagi ko naita si makkalellaiang engka oto tapparikka, naseng, "Paccarama si." Iya, tapi, di, budi. Iya. Oh, de to gaga ko ane. Oh, minta lahir. Iya, ko mitu saliweng. Apa? Alhamdulillah, tudang-tudang mi bawang iwenni, Pak, Ibu e, Masya Allah. Ih. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? Tudang-tudatta iwenniwi nasabbiwi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Iya. De nasabbi bawangi, tapi millau doangi malaika lokko ridi maneng yang ke hadir, Pak, Ibu. Apa doa malaikat? "Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hamba-Mu meninggalkan tempat duduknya, ya Rabb." Iyaro engkae sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama. Okko bolana almarhum Onding, ya Allah. Jangan engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya sebelum taddampengi sininna dosa-dosana, ya Allah. Amin ya rabbal. Masya Allah. Anjo pa tasalai tu kaderata, Pak. Oh, Pak. Bahasa mutu disang anjo. Iya. Bahasa apa tinjo te? Depa tasalai onrong tudangatta. Iya. Pura yaddampengi sininna dosa-dosata okko Puang Allah Taala, inilah yang istimewa, Pak. Iya, apa je itu ceramahna Ustaz? Iya, lemo je itu. Iya, ina tu nampai biasa engka lakkai yobbi okko benena. Oh, Pak, kada lakkaina maga siko je. Tolo matasi ya, kenro je. Ko bolana, anu, onding. Tai, lonakko. Iko nallo. Iya, lemo je tu tuli napakkuli-kuli tu Ustaz ko matasi. Iya, ko tania suruga neraka, di? Wadi? Iya. Iko nallo, makkeda benena tolona je. Ai, asal ngomong ke kau Ustaz. Makkeda benena sipuji ku ka. Ustaz besti je. Masya Allah. Lonako, asal ngomong ke kau Ustaz, Ustaz besti. Selleng aga ji, pudangi kullu nafsin zaiqatul maut, yalemmi tu ayana tu ko matasi tu Ustaz itu. Betul. Ampai kullu nafsin zaiqatul maut, tapala mate ni padi. Maka tungke-tungke makkinyawae akan mengalami ke, tapala mate ya, ya ini. Iya. Masya Allah. Iyaro ceramah agamae pakkoli-koli memang, Pak. Iya. Ipakkoli-kolingi lagi tu nabiasa ki malilu, sodding. Iya, ditugasang sodding. Ya. Ipakkoli-kolingaki tu lagi na malilu ki, apalagi aku de na iyaro agamae ipakkoli-koli memang, Pak. Dengan aku muda. Oh, besti. Dengan aku. Ipakkoli-kolingaki lagi na malilu ki, apalagi aku de. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? Kenal di mana? Tahu, tahu, Pung Haji, tahu. Engka to pura ko tare, makkeda kenal Firaun, naseng kenal, seseng kau melo karewa masiga iya. Engka keluargana Firaun. Nabi Nuh, tapi Nabi Nuh 900 na tau, pamaddawa 900 na tau. Iya. Aga itu napau Nabi Nuh. La ilaha illallah, kaumku, aja musompa saliwanna Puang Allah Taala, mboa. Janna si. Weh, la ilaha illallah, aja musompa saliwanna Puang Allah Taala, mboa. Bajanna si. 900 na tau, Pak. Opa. 900 na tau. Siaga mi tau maccio, Pak, okko Nabi Nuh? Kurang lebih mi 90 na tau. Artinya, setiap 10 tahun, mesa mi tau maccio. Siddimi, setiap 10 tahun, Pak, siddimi tau maccio okko Nabi Nuh. Jadi memang itu maringkalingai ceramah agama, Pak, maka watang itu. Woi, ya ko tania hidayah nalengi Puang Allah Taala, Bu. Apalagi ibu-ibu. Apalagi live siwenni di akademi di. Iya, nappa top 5 ni mangiwenni. Di mana seni kusena sabang kamu to televisiku. Seandainya bukan karena hidayah Bunda Besti, Pak, tidak mungkin kita hadir, Pak. Iya. Inilah yang selalu kita syukuri. Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah, jangan Engkau tutup hati ini, ya Rabb. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mohon kepada Allah, mudah-mudahan hidayah nalengi Puang Allah Taala wenni, Pak Ibu, mannennungengi sampai qul yatawaffakum malakul maut, sampai malakal maut datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Ini tuh kita tes ya, batas ya. Apa? Ini lagi na maminyak ni tappa. Iya. Aja na, aja na. Melo mutu ita bosi. Iya, maaf ya, naturu pusaku ya. Tappusaka memang kaje kapang. Nappa degaga kapang kipas ko jalan kandea? Omega. Tapi aja, aja. Iya, itu. Insya Allah tette 9 to paja napa di? Iya, jam 9 insya Allah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada nasihat Imam Al-Ghazali, Pak. Tabe. Engka nasihatna Imam Al-Ghazali makkoe. Makkeda Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam, demi Allah, kata beliau, seandainya orang yang menangisi jenazah itu, ya, seandainya jenazah yang kita tangisi itu, kata Imam Al-Ghazali, boleh berbicara, kata beliau. Demi Allah, seandainya jenazah yang kita tangisi itu wedding mabbicara, naseng Imam Al-Ghazali, membicarakan pengalaman sakaratul mautnya, maka kita akan meninggalkan jenazah itu dan kita mulai menangisi diri kita sendiri. Isalaiwi onnang iya to matewe, iterriwi, nasaba magi kita sudah mulai menangisi diri kita sendiri, kata Imam Al-Ghazali. Seandainya wedding mabbicara to matewe, naseng Imam Al-Ghazali, menceritakan bagaimana dahsyatnya sakaratul maut itu, maka tidak ada yang mempedulikan jenazahnya dan dia hanya sibuk menangisi dirinya sendiri, kata Imam Al-Ghazali. Artinya apa? Tapi Pak Ibu, begitu dahsyatnya yang namanya sakaratul maut. Sampai-sampai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ri wettunna roh yang mulia melo nicabu okko malakal maut. Apa mula icabu okko ajena, menre okko bicina, menre okko popanna, menre i okko atanna, menre ko arona Nabitta, menre i okko allonna Nabitta, ke tenggorokan beliau. Apa kata Nabi kita Muhammad, "Malakal maut, hentikan sejenak, ada yang saya ingin sampaikan." Maka malakal maut, "Tafaddal ya Rasulullah, silahkan." Apa kata baginda Rasul? "Malakal maut, innal mauti la sakara. Innal mauti la sakara. Sesungguhnya kematian itu ada sakaratnya, wahai malakal maut. Sesungguhnya sakarat itu sakit, wahai malakal maut." Apa kata malakal maut? "Ya Rasul, saya sudah ringankan sakaratul mautmu 70 kali lipat, ya Rasulullah. Beda dengan mereka yang saya pernah lakukan." Makanya Nabitta, "Weh, peddi pangaja pale amatiang malakal maut." Makanya malakal maut, "Uparingangini. 70 kali lipat saya sudah ringankan, ya Rasulullah." Apa kata baginda Rasulullah? "Malakal maut, sakitnya kematian itu yang saya rasakan. Padai," makkeda Nabitta, "iya ko 300 pi tau igajang, nappa pada peddi'na mateang." Oh, Pak. Oh, Pak. Aja na naigajakki, Pak. Natoddokki bawang pentul, Pak. Jarum. Wih. Peddi. Peddi. Makkeda Nabitta, peddi'na amateangnge akka 300 pi tau igajang di tempat yang sama. Masya Allah, nappa pada peddi'na amateangnge. Ibu. Ibu. Matinroki gaje. Akka 300 pi, Bunda. Bahkan Nabi Idris, ya, satu-satunya nabi yang pernah meminta kepada malakal maut, "Israilu." Makkeda Israilu, "Magi siko?" "Melo kappi rasai peddi'na mateang, Israilu." Makkeda malakal maut, "Israilu, magi siko Idris?" "Melo kappi rasai pekkogi ro peddi'na mateang." Apa kata malakal maut? "Desa na marigaga itu ko melo ko coba-cobai, Idris. Tapi malakal maut, sampaikan kepada Allah bahwa iya ko purana mucabu parewai nyawaku." Makkeda malakal maut, "Gampang itu." Menre malakal maut pudangi Puang Allah Ta'ala, "Puang, gajero Idris e." Jalan ceritana jero. Iya. "Magi siko malakal maut?" "Engka jero Idris, melo i gare napirasai peddi'na mateangnge, Puang e. Tapi iya ko pura ucabu nyawana taparewai gare." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pakkoniro. Jamani." Icabu i nyawana Idris. Lalu kemudian iparewai. Makkutana malakal maut, "Jaji, kanja tosa di pellana, jadi na de' gaga perasaanna jadi kasi tuan rumah." Onnang e paja sedding semana. Itu gaga tisu. Apa nak bisa? Ya. Ya. Iya. Oh, mirip nanging di. Iya, makanja idi ngaji tuda-tuda mi. Ya, ya. Ya. Kanja ni ro? Ya, cak ini ro? Ode, ode. Ya. Ya, aku ni. Ya. Ya. Iya, iya. Iya, aku ni ro tas lain. Ah, iya, kanja ni. Pakkutanaku kega ni gangkanna caramae. Wallupai. Oh, iya, iya, iya. Purani eksekusi Nabi Idris. Iparewa si ko malakal maut, makkutana malakal maut, jaji Idris. Pekogi padina mateangnge, apa kata Nabi Idris, Pak Ibu? Malakal maut, sakitnya kematian itu, iya pada pedina ko iyaro bembe ilope dalam keadaan hidup-hidup, akka sisebbupi pedina ero naseng bembe, nappa pada pedina mateang. Oh, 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 oh. Opa. Opa. Bembe ilope. Akka sisebbupi ero nappa pada pedina mateangnge. Kata Nabi Idris alaihissalam. Lain lagi kata Nabi Ibrahim, apa kata Nabi Ibrahim? Sakitnya sakaratul maut itu pada manu-manu e. Iya koi panoi ko minyak rade-radewi, akka siratu pi sebbu pedina ro manu-manu e. Nappa pada pedina mateangnge. Oh, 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 oh. Oh, besti. Sakit itu mati, Bunda. Tapi sukkuruki, Pak Ibu. Iya, de' juga Pak bitau ki ya, de'. Sukkuruki, Pak Ibu, ri wattunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napoda makkada, "Innal mauti la sakarat," malakal maut sakit itu kematian, Pak. Malakal maut, terakhir saya ingin bermohon kepada Allah. Apa kata malakal maut? "Tafaddal ya Rasulullah." Apa permohonannya baginda Rasul? "Ya Allah, cukup ni peddi'na amateangnge makkokkoewe iya nappirasaiwi Puang. Iyaro peddi'na amateanna ummaku, tapakokkongna makkokkoe Puangnge, mulai dari umatku yang pertama sampai umatku yang terakhir, tapakkokkongang manenna peddi'na amateanna ummaku, ya Allah. Aja' na napirasaiwi ummaku." Apa kata Allah? "Saya terima permohonanmu, ya Rasulullah." Masya Allah. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Saya ingin memberikan sesuai dengan keinginanku," kata Allah. Iya. Proses sakaratul mautnya umatmu, ya Rasulullah, iya tu musengi. Iya. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang yang mengatakan, kata Allah, bahwa Allah adalah Tuhanku. Tau makanja mate. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja mate. Iya. Pada-padanna alena silessuretta ipaondingi almarhum. Demi Allah, beliau ini adalah orang baik, Pak Ibu. Iya. Apa buktinya? Saya itu susengi, igatta tu pole, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan. Seandainya tau maja sipa iye paondingi almarhum, ai, iji milo lokka. Nanappi tangkalinga pengumumanna ko masigi. Pa, iya ko puraki massempajang Isya pada loki maringkalinga taksia ko bolana onding. Pasti bakal tau maja sipa. Bennengngi tau maja sipa, Pak. Tapi buktinya malam ini beliau adalah orang baik. Engka maneng ki, Pak, ya. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Kita hadir datang untuk mendoakan beliau. Iya. Makanya tasukkuru, Pak Ibu. Iya ko mateki, nanalamokki sara keluargae monri napasipulu-pulungengngi tau nello doangengngi, alhamdulillah. Iya. Opa. Opa. Sukkuruki, Pak, iya ko mateki, Pak, nalaki sara baineta monri. Napasipulu-pulungengngi tau. Nangajiangngi, narampe-rampeangngi aya'na Puang Allah Ta'ala. Narampeangngi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Makanya, tapakanja-kanjaki hubungatta lokko ri baineta, Pak. Oh, Pak. Ai tuli pediki atinna. Hanya tasekkekang. Bangka matoji tu urari maka sekke iya panalengi dui bainena ko makkibue proposal. De tu gaga paga ko jalan kandea. Naseng opa, melo kalo pasae. Maga sikeje. Ka maga melo melli. Ka melli, siaga melo melli? Silitere. Siaga ellinna? 12 sebbu. Agapi, meloka melli tempe siaga lina, 5000. Agapi, meloka melli lambace, meloka melli siaga manero. 70.000. Alako di 30.000. Wah, tau sekke nasenna. Itu kapang gaga ko jalan kandia. Alhamdulillah. Iya, degaga guna-gunana itu rana sekke pattawe pae opa. Opa. Maka kije. Opa. Degaga guna-gunana itu rana sekke pa degaga. Bahkan salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur itu karena kikir terhadap anak dan istrinya. Tassengiro? Apa? Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur, kata baginda Rasulullah, karena dia kikir terhadap anak dan istri. Apa ya? Degaga guna-gunana orang sekke, Pak. Oh, Besti. Oh, Besti. Iya, ko engka urane sekke ko jalan kande, milo tulung aja taparakai. Tabawa loko tu jembatanna lo Sape. Ko ndapi tangara sokkang inno. Degaga guna-gunana tu urane sekke. Ternyata itu urane sekke, Bunda Besti, tania makkeda makkokko mani nengkai. Pada zaman Rasulullah engka memang na urane sekke pale. Iyanaro imana. Bainena Abu Sufyan Hindun sanganna, iya, Hindun asanna, mangolo ko Nabitta. Assalamualaikum. Kada Nabi, waalaikumsalam. Hindung. Dia tugasang Hindung ko. Hindung. Mako, ya Rasulullah, engka je melo akkutanang ya Rasulullah, makkeda Nabitta aga si je melo akkutanang Hindung. Ya Rasul, wedding ga yala duina lakkai nangudde ni pudang. Engkalingai? Hei. Aku tahu jangan cerita tu. Si buto, ya, mappeda ukolli. Makkeda Nabitta, makkeda Hindung, wedding ga yala duina lakkai nangudde ni pudang ya Rasulullah, makkeda Nabitta. Ibu. Wedding. Iya ko sekke. Iya ko tamani kamar mandi Bunda Besti, lo anakki coro-coro i dompet. Iya ko engka 1 juta, alamui 100.000. Iya. Oke. Cedde paga. Iya, toje ko dui makkunrai. De matoje na melo kina. Napatuo, Pak. Iya. Memang ko mantai sapa? Tugasna makkunrai, Pak. Apa cappu dui. Iya, tugas ta idi uranewe. Sapa tu? Iya, iya, ko ina taparikanto, Pak. Sebenarnya makkeda tugasna uranewe sapa dui, tugasna makkunraie. Aman negara, Pak. Jadi, wedding mo naseng Nabitta, iya ko sekke. Jadi, iya ko engka duina 1 juta ko kantonna, alamui 200.000, tambai si. Langoa. Matterruki loko pasar sentral, Bunda. Alliangi bale cepa, alliangi bale katam. Bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Tongko-tongkokeng, engkani lisu la sekke mappaloi-loi. Oma, manre, pudanni mesti makkeda, "Weh, saya onnang mopa ele, saya pole ka pasar itu, pasar sentral malliangi bale." Engkani tu ko yase'na mejang. Loi nabukka. "Weh, kanja pale pakanreammu sayang e." Pudanni mesti makkeda, "Makanja memang tu kudo ikocci." Nasuro ko sekke. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tolisu si, tolisu si. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang yang mengatakan bahwa Allah adalah Tuhanku, artinya apa? Napigaui perintahna Puang Allah Ta'ala. Iya. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Allah akan mengutus malaikatnya di saat kapan, Ustaz? Di saat mereka dalam keadaan sakaratul maut. Engkani malakal maut ri wettunna melo icabu nyawana silessuretta, keluargata, Pak Onding. Onding ini meninggal di umur? Ya? Oh, 61. Oh, iya. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku naseng Nabitta memang antara 60 dan 70 tahun okko ini, Pak. Iya. Makanya Nabitta beneng yaseki pasangki-sangkinganna tu konna ni pulona tahun umuruta. Sani umuruta uji. Iya? Oh, sangki-sangkinganna. 60, inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in, makanya Nabitta, umuru'na ummaku ko mi 60, 70 tahun e. Iya konna ni pulona tahun umuruta itaja mani to pasangkingnge pole. Tapi tabe, aja tosi idi tau malolo makkeda, oh, de paja ibajang idi e. Weh. Iyaro tau matewe, Pak, Ibu. Ibu, iyaro tau matewe tania to malasae. Tania to to matoae. Bennengngi to malasae mate, mate maneng itu ke rumah sakit, betul? Iya. Bennengngi to matoae mate. Tai, tai, bode. Tapi tania, Pak. Engka paondi 61, alena 66 mi. Bennengngi to matoae mate, yolo alena beliau. Tapi de sehat-sehat mopi de kuita mengajitta. Iya. Kamu pegang, kamu bayar tak kamu ji? Oh, engka waseng de gaga botting ki masih kasih. Iya, tatambai mi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, tatanazzalu alaihimul malaikah. Allah mengutus malaikatnya untuk mendampingi malakal maut. Di saat orang yang beriman kepada Allah meninggal dunia, ada malaikat yang mendampingi malakal maut. Apa kata malaikat ini, "Ya Rabb, aga je kupigau natanai je jama-jamaku, ya Allah?" Apa kata Allah, "Eh malaikat, engkau turun bisikkan di telinga kanannya atakku itu yonding." Makanya malaikat, "Aga no bicikangi, Puang?" Yang pertama kata Allah, "La takhafu." Ending, aja namumitau melo salaiwi waramparang. Wala tahzanu. Ending, aja namurangga silambo, aja namasse nyawamu melo salaiwi benemu. Kamu pakai benena. Aja namasse nyawata ending melo salaiwi wija-wijanta. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bisikan yang ketiga, apa kata malaikat? Ending, lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu, kata malaikat ini. Begitu beliau almarhum Ondin, dia lihat kenikmatan surga yang ada di depan matanya, maka dia Puang Allah Ta'ala, "Israelo, eksekusi ni masiga itu atakku Onding, supaya de napirasaiwi peddi'na amateangnge," naseng Puang Allah Ta'ala. Eksekusiwi silessuretta tomatoatta almarhum Pak Ondingnge. Akhirnya dia tidak merasakan sakitnya kematian itu. Alhamdulillah. Tabe, walekki pakkabarakanna, Pak, walekki contohna supaya mudah kita pahami. Kenal Nabi Yusuf? Iya, waktu itu juga kenal. Iya, iya. Iya, tahu. Nabi Yusuf alaihissalam, yang kita dengar kisahnya, Pak, adalah orang tau maka garetta. Satu ketika Suleha, Suleha, itu kan Suleha kan? Iyaro Suleha bainena rajae, meloi okko Nabi Yusuf. Tergila-gila sampai dia ingin mengajak Nabi Yusuf untuk berhubungan. De namelo Nabi Yusuf, lariwi, irui i bajunna Nabi Yusuf, sope-sope nasaba irui pole monri. Akhirnya Suleha memfitnah Nabi Yusuf dan Yusuf dipenjarakan. Tersebar di seluruh istana. Iya. Maccuritai benena pejabatna rajae. Kalau kita sekarang ini istrinya menteri. Makkeda benena menteri, "Hi, ngura to pagero Suleha. Mapa nangka urane, urane melo iwa makkuaro, nangka jitu lakkaimmu rajae." Nangkalingai Suleha iya curitae. Mugosip ka je pale, ah, sissanako. Oh, Ibu. Oh, Besti. Jadi ternyata itu makkunrai paggosi e, Bunda, tania tu makkeda makkukku mani nangka. Oh, Besti. Pada zaman Nabi Yusuf, engka memang napaggosi. Iya, iyanaro imana, Bunda. Makkeda Suleha, "Oh, masessana ko. Prajurit, maiko." Loko mallianga apel loko pasar sentral, siddi apel, siddi piso, ya kaminang materang ya. Siap. Rekeng maneng iyaro siaga jumlahna ero pagosi ero. Wah. Engkani prajurit siap. Yagani. Ratu, jiji ko yasena mejange. Siddi apel, siddi piso, obi maneng ero pagosi ero. Engka manenni pagosi. Makkeda Suleha, magani. Pada mukatenni ni pisomu. Pada irani apelmu. Sementara makkira apel makkeda Suleha. Ucu! Yusuf, Nabi Yusuf. Ucu! Suko! Iya, kang ije tu ko Yusuf, Yucu. Iya. Iya, Yucu. Nah. Ucu! Sementara makkira-kira onna paggosipi bainena menteriwe laloi Yucu okko yolona Nabi Yusuf. Tania na liman, tania na apelle naira Bunda Besti. Limanna na, bahkan riwayat yang lain menjelaskan, napoloni jarinna, sudah terpotong tangannya, de mopa napirasai peddina. Kenapa? Ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. Tau magaretta lalo ko yolona. Tau magaretta mi lalo ko yolona. Sakit tidak kita rasakan. Bagaimana dengan kenikmatan surga? Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah sudah menjanjikan kenikmatan surga. Napitangngi Puang Allah Ta'ala nikmat surga pamasena Puang Allah Ta'ala ri wettutta mate, sehingga kita tidak merasakan sakitnya kematian. Pada undangi pagosi wettunna naira-ira limanna. Begitulah kematian. Sakit kematian, Pak. Peddi ro ko ira limae, Pak, Ibu. Peddi. Aja na nairai. Atoddoi lagi 2000. Appiriki. Poloni jarinna de mopa napirasai. Kenapa? Karena ada kenikmatan yang berlalu depan. Inilah yang dirasakan oleh almarhum tomatoatta Ponding. Ri wettunna melo icabu nyawana, yappitangngi surga pammasena Puang Allah Ta'ala, sehingga beliau tidak merasakan sakitnya kematian. Bahkan ada orang yang meninggal tersenyum sipu, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kenapa? Ada kenikmatan yang di depan matanya. Wih, cowok biru-biru mati. Wih, kasih kanjana. Ca, ca, ca. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Iya ko tau maka. Apa? Apa? Iya ko tau maka. Apa mesti? Iya ko tau maka. Sebaliknya, apa kata baginda Rasulullah? "Wa in kanat ghairu salihah." Tapi iya ko tau majas. Tau maja sipa mate, tau maega bom. Oh. Tau maega bombena mate, Bunda, tabe, tabe, Bunda. Halo, OBSD. Tabe, tabe, ini kan bombena, oke. Oh, alhamdulillah. Iya, oke. Alhamdulillah. De'gaga tau mangaku? Tabe, tabe, mapparengngerang, Bunda, di. Inilah gunanya takziah, Bunda. Iya. Jadi, itu takziah, tabe. Iya, itu takziah, tania untuk to matewe. Perlu dipahami. Iyaro takziah, tania untuk to matewe, untuk idi tau tuo, bara sarekkoammengngi engkaki siparengngerangi. Jadi, Ustaz, untuk to matewe aga na tabe. Semua kebaikan yang kita dapatkan malam ini, semua pahala yang kita dapatkan malam ini, engka onnangnge, narampe-rampe aya'na Puang Allah Ta'ala, pangajitta e. Ustaz Budiman, S.Pd., M.Pd., kepala sekolahna Lembang, Pak. Kepala sekolah SD pole Lembang. Irampe-rampeang aya'na Puang Allah Ta'ala, Masya Allah. Semua kebaikan pahala yang kita lakukan malam ini, diniatkan atau tidak, apalagi kalau diniatkan, automatically. Masya Allah. Terus semua yang automatically, bahasa Inggris teh. Otomatis, Pak, Ibu, diniatkan atau tidak, apalagi ko iniakangi. Semua kebaikan nasipulung-pulungetta iwenniewe, apala tuda-tudatta iwenniewe, apala paringkalingata loko aya'na Puang Allah Ta'ala iwenniewe, apala nasehatta iwenniewe, tattappa toi appalanna loko ri lina almarhum Paonding. Alhamdulillah. Jadi tabe, tabe, Bunda, mapparengngerang adi. Oh, mesti. Aja ki sala-sala. Di, mapa jadi melo ki sala-sala, mabbali bola, magare, gara-gara, gara-gara. Hei. Hei. Gara-gara. Hah? Engka to? Gara-gara aga? Hah? Gara-gara manu? Iya, memang tu pabbiccikammu. Gara-gara manu mi na melo siko sisala-sala. Tabe Bunda Besti. Ada warning dari baginda Rasulullah. Apa kata baginda Rasulullah? "La yadkhulul jannah." Tidak akan masuk surga, kata baginda Rasulullah. Qati'ur rahim. Matega maki Bunda Besti. Kita dalam keadaan berposisi. Engka mopa bombe tasalai. Hei, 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 hei. Hei. Hei, Bu. La yadkhulul jannah, kata baginda Rasulullah. Tidak akan masuk surga. Jangankan masuk surga, kata baginda Rasul. Baunya lagi surga de' taimaui. Ya, ko engka bombe. Ayo. Mesti. Ya, ko engka bombe. Jadi tabe Bunda, tabe mapparengngerangnge. Iya pale, iya ko engka pura taewa sisala bali bolata, iya ko puraki mattasionni, taleppangi memang ni bolana. Katto memang ni. Assalamualaikum. Niga ko je? Iya je he. I Marni, contoh mi, contoh mi. Maga si ko Marni, to sadampa-dampa nga Besti, matega maki baja sangadie. La yadkhulul jannah. Tidak akan masuk surga. Wih, nasuro mi madde ta. Weh, Marni madde, madde, madde. Dewa dampangiko. Iya ko pura naki millau dampang, berniat untuk meminta maaf, lalu kemudian de nadampengiki Bunda, ale manimpunna hubungan sibawa Puang Allah Taala. Di? Oh. Oh. Jadi, leppa moki matu. Oh iya, leppa. Ih, memang to bombe na ira monri. Iya, iya. Weh, Besti. Paling matanre ki 30 taung, oke, 40 taung mabbali bola tau e, Bunda. Ih, na 30 mani taung napangka bolata. Na umuru tanna mani pulona. Berarti 30 mi taung tau si. Si deppe bola tu bertetangga tu si salaina. Ya ko tania idi salai ki alena salai. 30 mi tau pae, mapa je na melo ki sala-sala. Ayo. Ayo. Hei. Maga ko je? Oh, nanawa-nawai bombe na. Na itawe tawe mapparengngerang Bunda di. Wa in kanat ghairu salihah, ya ko tau maja sipa mate, tau mega newa sisala-sala mate. Makkunrai baine tuli nagorra-gorra lakkainna mate. Hei. Tabe sai mapparengngerang sigawana. Aja lalo tagarra-garra kasi lakkaitta Besti. Magai? Oh, janda maneng monri e. Pantasan napassale alena. Masya Allah. Nah, janda mana je pale monri, pantasan malah toyo onroang. Masya Allah. Iya. Aja lalo ki Bunda di. Iya. Masiga tu mate urane ko tuli tagarra-garra ya Bunda. Lemah jantung. Iya. Iya ko maloppo mo badanna pada-pada ka igarra ka de na marigaga. Tapi ko to manipi badanna. Pada Pung Aji te manipi badanna. Pada Pu Imang. Makasih. Oh, tuli mugarra lakkaimu ampai masiga mate. Ais. Sama nasengi kapang. Wih, dosa loppo, Bunda. Surganya istri itu ada sama suami, Bunda Besti. Surga tangka ko lakkaitta. Namu assawenniki massempajang, tapi suami tidak rida ketika kita meninggal dunia. Hei, hei, hei. Ayo, Bu. Oh, Besti. Surga tak ada sama suami. Surganya suami ada sama apa istri? Ibu. Istri, istri tuli melo tu. Ibunya, makanya ya ko nalengi tau indo'na doi, aja kita micai. Pabbiasa tong kabaina liwat tonna. Ima aga sero malengi indo mure. Ih, nalengi te surgana. La sekke. Oh, Besti. Oh, Besti. Iya ko ilo yoloki Bunda. Lalu kemudian suami itu rida, Masya Allah, dia berdoa kepada Allah, "Ya Allah, terima kasih ya Rabb, Engkau berikan titipkan 40 tahun bidadari bersamaku, ya Allah. Aku cinta padanya, ya Rabb, liwa tu kasi kupojinna po, tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Saya rida, ya Allah, saya ikhlas, ya Allah, atas kematiannya." Maka istri ini insya Allah tadkhulunal jannati bisalam, bebas memilih surga mana saja yang dia masuki. Kenapa? Diridhoi oleh suaminya. Tapi ko mateki Bunda Besti, wih, millau doangi lakkaita, ya Allah. Lala deceng mualani pabbiccekangnge, Puang. Yang kira ro. Hah, apa kasela-sela? Oh, saya melo kana seleman ceramah. Oke. Masya. Tiap-tiap serani. Ya. Boleh. Masya. Jadi tabe, Pak. Makanya Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah," ya ko tau maja sipa mate. Oh. Naillau ko keluargana, "Ya wailaha, aina tazhabu biha?" We amure, we puceng. Puceng. Tasama sa puceng. Iya, sappo. Eh, puceng. Aina tazhabu biha, aja lalo mubawa ka pusenga. Ponro ka uko, ponro ka, ponro ka, ponro ka. Aja mubawa ka. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksaan kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ko tau majasi. Majasi. Makanya tabe, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iya ko meloko tu menang bahagia dunia akhirat, ada tiga," kata Allah, "yang perlu kita lakukan." Iyana usaha naseng Puang Allah Ta'ala, "yarjuna tijaratan lan tabura." Tidak akan pernah merugi, kata Allah. Engkau pasti bahagia ko mupigau naseng Puang Allah Ta'ala. Engkau bahagia di dunia, engkau bahagia di akhirat. Tiga ini apa kata Allah? "Innalladzina yatluna kitaballah." Yang pertama, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko meloko tu menang sadidun fid dunya, bahagia di dunia dan sadidun fil akhirah, yatluna kitaballah, bacalah Al-Qur'an. Masya Allah. Opa. Opa. Pura manemmuki membaca Quran essoe we. Opa. Mapa na degaga nasada tu? Ai. Oh, Besti. Pura manemmuki membaca Quran essoe. Alhamdulillah. Tabe, Pak, Ibu, iya ko de taulle patamai Qurangnge siaso, siddi to nageso. Siddi juz. Iya ko de taulle baca siddi geso, siddi juz, silampa tona. Iya kepale ko de mopa taulle baca silampa, sitanga halaman tona, Pak, Ibu. Iya ko de mopa taulle baca setengah halaman, sitanga galung na, setengah galung. Iya. Iya ko de mopa pale taulle baca siasso setengah galung, sibarisi na, Pak, sibarisi. Iya ko de mopa taulle baca sibarisi, cukup siddi na ayat. Lakuttu. Ustaz, iya na itu Ustaz, iya ko melo baca Quran, apa lagi melo mania baca Quran si mangale-ngaleta, betul? Di, Budi? Nappa ki melo mania melo baca Quran, wih, si mangale-ngaleta. Apa kata syaitan di hadapan Allah? "Ya Rabb, saya berjanji di hadapanmu, ya Allah, puncaknya hambamu saya ingin goda, ya Rabb, ketika dia beribadah kepadamu." Salah satunya beribadah adalah membaca Al-Quran. Oh, koni itu, Pak. Ya, ko to membaca Quran. Iya tona je idi masalahnya, Pak. Terkadang satu hari de nengka ni cele-celengi Quran idi, Pak, de. Oh, Pak. Oh, Pak. Terkadang satu hari, Pak, de nengka ni celengi Quran. Maksudnya de nengka ni baca. Jangankan satu hari, Pak, satu minggu. Betul? Oh, Ibu. Terkadang satu minggu. Jangankan satu minggu, terkadang satu bulan, Pak, de nengka ni cele-celengi Quran. Pada segera lebih. Jangankan 1 bulan, Pak, 1 tahun. De nangka nacele-celeng Korang, iya pa nacelengi iya ko mappuasa tau ko ramalangi. Iyaro lagi esso pertama ni di songkona. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Bajanna lele ni okko tu. Tapi to sukkuru iya ko uleng ramalang, di mupi tacele-celengi Korangnge. Alhamdulillah. Apa kata baginda Rasulullah? "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti biyaumil qiyamah syafi'an li ashabi," kata baginda Rasulullah. Tu manna naseng Nabita, baca tu Quran, embo, baca, baca, baca. Kenapa? Karena nanti ayat yang engkau baca itu akan hadir, kata baginda Rasulullah. Untuk apa, Ustaz? Syafi'an li ashabi, untuk memberikan bantuan, pertolongan kepada siapa yang selalu membacanya. Jangankan pada hari kiamat, Pak Ibu, okko mopi caliro'na kiburu. Ketika kita sudah berada di alam kubur, Masya Allah. Ayat yang kita baca itu dirubah bentuk menjadi bentuk yang mulia oleh Allah, akan menemani kita nanti di alam kubur. Alhamdulillah. Weh, tapi Pak. Jadi ko de tolle baca, Pak, sibarisi cukup siddina ayat. Iya ko nalengi Puang Allah Ta'ala umur siulang berarti 30. Iya ko nalengi Puang Allah Ta'ala umur sitaung berarti 360 na. Iya, Masya Allah. Iya ko pura sigi massempajang subuh, yarega massempajang mangaribi, iya mani ke kita lero sidi ayat ro. La kuttu. Oh, baru ji kapang ke? Namelo apa naki paja? Iya, iya, tira-tira ki, Bu. Melo ni baca padongang. Jadi cukup satu ayat satu hari. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallah. Batuli cakkarudu ke itu tasengi. Jadi ya ko mangale-ngale kita baca mui siddi ayat. Pura ero to sadaqallah, baca pasti wal Qur'anil hakim. Sadaqallah. Tinro siki. Ini. Ya ko nalengi umur Puang Allah Ta'ala 2 tahun berarti 720 ayat. Wih, deh, deh, deh. Ini, Pak. Jadi jangan pernah memandang remeh ayat yang kita baca itu, Bunda. Iya. Aja nangka kita pandang entengi. Ayat yang kita baca itulah akan dirubah bentuk oleh Allah menjadi makhluk yang indah, akan menemani kita nanti dalam kubur. Masya Allah. Ingat, ada nasihat kubur, Pak Ibu, setiap hari, de' mina yang kalinga. Setiap hari apa kata kuburan? Weh, ana baitul wahda. Jamaah masih Miftahul Khair Jalan Kandea. Saya ini adalah tempat kesendirian, kata kuburan. Faja'alnaka munisan, sebelum engkau meninggal dunia, siapkan memang ni sibawamu, passadia memang ni sahabatmu yang akan menemanimu nanti di alam kubur, kata kuburan. Yang dimaksud oleh kuburan adalah biqiraatil Quran, yakni dengan membaca ayat-ayat Al-Quran. Ini kata Allah, "Innalladzina yatluna kitaballah," ketika kita ingin bahagia di dunia, bahagia di akhirat, kuncinya kata Allah, bacalah Al-Quran. Yang kedua, wa aqamus shalah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Yako meloko sadidun fid dunya wa sadidun fil akhirah, assampajakki." Iya. Jajaki nangka tacarebeang sampajang, Pak. Iya. Yako engkaki sementara majjama jama-jama linota, engkaki okko galungi, engkani parobbi'na Puang Allah Ta'ala. Sas, kenroi parobbi'na Puang Allah Ta'ala. Wakkele'na Puang Allah Ta'ala itu pabbangngi, Pak. Kenroi pabbanna Miftahul Khair. Kenroi. Ya. Kenroi. Degaga hadir? Oh, malas selesai. Tapi Pak, itu Pak Bang, itu Pak, wakkele'na Puang Allah Ta'ala itu okko lino, Pak. Ada keistimewaan yang Allah berikan padanya, apa kata baginda Rasulullah, nanti setelah dunia ini kiamat, Kita semua berkumpul di Padang Mahsyar. Ada satu golongan manusia yang dimuliakan oleh Allah. Nigaro? Wakkele'na Puang Allah Ta'ala okko lino, itu pabbangnge, Pak. Jadi, itu tuli mabbangnge okko masigi e. Tapi akan dimuliakan oleh Allah nanti. Satu golongan manusia yang akan dimuliakan Allah nanti yaumil qiyamah di Padang Mahsyar. Itu pa tuli mabbangnge okko lino. Kemuliaan yang Allah berikan padanya. Tabe, pakkabarakeng mi makkedai Nabitta, ipalampeki wi allonna iyaro pabbangnge, padai lampe'na japarae allonna, lampe'na mo, Masya Allah. Sukkuruki di pabbangnge, iyaro biasae mabbang okko masigi Miftahul Khair, Pak. Malampe matu allotta tu, padai lampe'na japarae. Makasih. Iya. Apa je? Iya tu malampe itu mabbalo-balo, mabbare-bare. Hah? Iya, jerapah. Make? Iya tu japarae besti kadera angkere. Jerapah. Malampe allonna tu. Mabbare-bare. Na beda cedde mi pattuju ni. Maitta naki mannenna na. Tuli salatta mi je melo musappa je. Jadi tabe he, iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah. Pagalu. Salah ini jolo, pagalu. Oe, patasi aja jolo, gas-gas motoromu lo ku jolo sempajang e. Oe, pakantoro, oe, papisoni jolo itu jama-jamammu e. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sempajang nakko jolo. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ko purana ko massempajang, hayya 'alal falah, engkau akan beruntung kata Allah, engkau akan menang kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkau akan bahagia kata Allah. Ya ko purana ko massempajang. Ini janji Allah, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Nih. Jadi ya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala massempajang-sempajang ni. Aja kinang kata cerebeangi waktu sempajang, Pak. Ibu, aja kinang kata cerebeangi waktu sempajang, Bunda. Ya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, salah ini jama-jama lino. Kenapa? Ada ancaman dari Allah, Pak. Ada warning dari Allah dalam Al-Quran. Fawailul lil musallin. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Cilaka pagaha tau massempajang. Ibu. Ibu. Magaki. Makare. Melo lagi pajang. Makare Puang Allah Ta'ala. Fawailul lil musallin, cilaka pagaha tau massempajang, naseng Puang Allah Ta'ala. Tau massempajang macilaka, Pak. Oh, nangkalinga iya, tau de' nangka massempajang. Masessa nako. Massempajang kutumu macilaka e. Tapi liwa pi cilakammu iko sodding nasaba de' massempajang. Iya. Apa yang membuat kita celaka orang yang sholat, kata Allah? Alladzina hum, alladzina hum an sholatihim sahun. Yang celaka, kata Allah, dalam sholatnya, mereka yang lalai dalam sholatnya. Yang lalai, Pak. Apa yang dimaksud lalai? Elo-elo napa massempajang. Wah, iya nih. Hahaha. Ayo. Elo-elo napa. Mabbang, di pabajang itu atau natuloro itu lah tu tellu. Biasa ki. Mengaku nih, biasa ki. Iya, mengaku memang nih. Tabe Bunda, iya, kamu kada Puang Allah Ta'ala. Cilaka apa kata massempajang. Kenapa? Dia lalai dalam sholatnya. Elo-elo napa massempajang. Ini yang celaka, kata Allah. Magi, as-salatu ala waqtiha. Iyaro sempajang naseng Puang Allah Ta'ala. Engka tu waktu. Kapan waktunya? Iya, ko engkani parobiku naseng Puang Allah Ta'ala, pigauni. Iya. Aja na naseng na jama-jama, gara-gara jama-jama lino mi, de' mujampangi naseng wattunna sempajang. Iya. Oh, biasa ko lona ki botting, Bunda, di. Oh, koni tu biasa masalah itu. Iya. Di, Budi? Iya. Meloki majjenne, tallollo si saking kere, Ustaz. Ruttu si bulu mata tatongko. Anti banjir. Jadi, Ustaz, pekogi na carana, Ustaz? Yacciaki kita magaya, makkunrai, de' na yacciaki magaya, Bunda, agayaki ya, agayaki. Abesi, agayaki, agayaki. Hei, matinro maneng ko je monri tu. Agayaki, Besti, agayaki. De' na yacciaki magaya, agayaki. Iya. Tapi tabe, tagayangi untuk suatu suami. De' na yacciaki magaya, Bunda, agayaki. Tapi untuk bahagiakan suamita, Bunda. Dengan apa? Dengan mempercantik di, ih, pacantik-cantiki aleta, Bunda. Rahasiana tu uranewe engka okko matanna. Bu. Bu. Rahasiana uranewe ada di mata. Bahagiakan matanya. Tapacantik-cantiki aleta. Aja na tele baju daster ipake. Baju sopi-sopi. Idi topa, ya ko meloki mita cantik beneta, ongkosokiwi. Ya, itu cili melo cantik, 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 ya liwa sikki mujici. Masya Allah. Ih. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa aqamus shalah. Insya Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, engkau akan bahagia di dunia, bahagia di akhirat ketika engkau sholat, kata Allah. Iya. Langsung yang ketiga. Nasaba madalan ni. Yang ketiga, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Berinfak, bersedekah, kata Allah, inilah yang membuatmu akan bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Insya Allah. Alhamdulillah, syukur pagalena almarhum Pak Onding wenniwi. Iya. Keluarga besarna Pak Onding, bainena Pak Onding, wija-wijanna, naniakangi, nassidekkangi wenniwi alena almarhum. Ada orang yang bertanya kepada baginda Rasulullah, "Ya Rasulullah, ummi matat, mate ni kasi ammaku, bagaimana caraku untuk mengabdi kepadanya, ya Rasulullah?" Apa kata baginda Rasulullah? "Assidekkangi." Masya Allah. Insya Allah matu, iwenniwi, melo i massidekka keluarga besarna almarhum Pak Onding. Mapatossengi, Ustaz? Iya matu ko to pura maccarama, pura naki millau doang, engkani dos. Dia? Adakah? Tabe Pak Ibu, aja tapandang enteng passidekkana almarhum untuk iya wenniwe. Iya tu matu panadae tanrewe, panada kah? Hah? Panada? Ojo jalangkote. Apa mi je tu beppana ko to matasia? Iya ko tania jalangkote pana. Iya ko tania panada cantik ma. Iya ko tania cantik manis reso. Iya tu matu nassidekkangnge keluargana almarhum Pak Onding e tau pae. Iya matu ko natanre tu matu panadae, Masya Allah. Iya ko pada moto naki matu massempajang tanga benni, Masya Allah. Biasa maneng maki moto tanga benni, Bunda? Biasa maneng maki? Alhamdulillah. Moto ki maga. Oh, teme. Setiap moto ki pura tanre matu panadae, engka mopi energina panadae okko takkalewe, moto ki massempajang tahajud. Masya Allah, diniatkan atau tidak, tetap patui appalanna lokko ri alena almarhum Pak Onding. Weh, terima kasih banyak sayang, terima kasih banyak na mualaka kasih sarang massidekang. Alhamdulillah. Iya matomi tu kasi nataja tomatete khusus untuk almarhum Pak Onding wenniwi. Iya natajeng yang pertama adalah doa. Matu iya ko to pura ki matasia tu millau doangi. Millau doangi alena beliau. Kemudian yang kedua adalah sedekah. Aja kita pandang enteng sedekah ya, Pak Ibu. Aja kita pandang enteng sedekah. Sedekah kita, sedekah kita, sedekah kita, sedekah itu mateta. Kenapa? Pahala pertama yang Allah akan perlihatkan nanti di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Iya. Mudah-mudahan insya Allah nalengi umur Puang Allah Ta'ala, nalengi adisinga Puang Allah Ta'ala, nalengi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Tangan ini terasa ringan untuk bersedekah. Kemudian insya Allah kita senantiasa untuk selalu mendirikan sholat. Dan yang ketiga, kita senantiasa mulut ini selalu basah dengan ayat-ayatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Makkuaniro kapang wale sebarang-arang Pak Ibu aja naku makkutana maka ditambahi piga tau de. Yang jelas melo nappa aja. Iya. Iya kipas e, ane, buriku mije namba. Mudah-mudahan insya Allah sipulu-pulungan tayo annewe Pak Ibu, mancaji sipulu-pulungan na pabaraka Puang Allah Ta'ala. Amin ya Rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, illau doang alena tomatoatta almarhum Pak Ondingi. Mudah-mudahan insyaallah ri lalenna kasi engka idampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala, ipaloangi kiburu'na ko Puang Allah Ta'ala, ipancajiwi kasi kiburu'na teman-teman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحوم Pak Onding. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Eh, Puang, taddampengi kasi sininna dosa-dosana almarhum Pak Onding, ya Allah. Dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu'e makkutoparo maraja, Puang. Eh, Puang, tapaloangi kasi kiburu'na almarhum Pak Onding, ya Allah. Tapabelai kasi pole okko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancaji kasi kiburu'na raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Eh, Puang, engka tu kasi keluargana bainena nasalai almarhum, ya Allah. Talengngi asabbarakeng, Puang, katabang molongi sininna pancobata ri lino, ya Allah. Eh, Puang, wija-wijanna almarhum Pak Onding, tabimbing, ya Allah, tapancaji wija-wijanna, wija-wija yang soleh dan solehah, ya Allah. Ana' eppona almarhum Pak Onding, ya Allah. Tennapodo mana mancaji wija-wijanna ana' eppona, wija-wija tuli millau doangengngi dua pajajianna, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.